Cä yɛ ner yɛn ɛ yɛn a gua̱thni diaal in ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Min go̱o̱rä bä la̱t yɛn ɛ yɛn a kɛ thaak ɛmɛ. Ɛ ɣän ɛmɛ bä la̱t ji̱ nuɔɔr. Ɛ ɣöö la dhim ji̱n mi läti rat tɔ̱diɛn näkä. La päli kɛ mäni niɛn kɛ ɣöö la dhim mi bi duundɛ gɔaa. Kä mi yɛ cop ala duundu nɛy diaal thilɛ ram mi go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bi nuɔɔr lät kä. Ɛ ɣän a yɛ la̱t ɛ ruac ɛmɛ mɛ ca la̱t rɛy li̱c ɛ ɣɔn kuɛl ɛ la̱t Riɛk Macar. Cäŋ ëëdan ŋɛ 97. Mi yikɛ ben rɛy kɛɛl kɛnɛ Riɛk Macar ɛ ram ëëdan ëë cu na kuany ɛn ɣöö ba gat Macar. Ba wä gaŋ kä Pagak cäŋ ëëdan ëë ci nuɔɔri diaal däk piny ëë li̱c ɛ ɣɔn. Cuɛ nɛy ti kur bäkɛl kä Gaawäär ti yuɛ ka̱m Päkɔ̱ŋ. Kä ŋäcɛ jɛ ram min ci duɔth kä rathɛ kä Pagak ɛ tɔp yac. Cokɛn ji̱ Pangak cäŋ i̱ cokɛ wee thilɛ mi dee lät ɛ nuɔɔr mi dee pëël. Kɛ ɣöö la dhim mi thilɛ ram mi bi ɛ gaŋ. Cuɔ gaat Pangak cu i̱ li̱c ɛ ɣɔn cuɛ kɛ jak. Cuɔ Riɛk Macar cuɔ wä gaŋ dhɔr yal ɛ Pagak. Cikɛ li̱w thi̱n köörikiɛn gua̱thni diaal kä cay kä jiëëth pëëli. Cäŋ ëë ci na ben mal ɛ kɛ 97. Cuɔ thɛr kɔl bä la̱t ɛ Riɛk Macar kä ɣöö la dhim i̱ li̱c ɛ ɣɔn. Cɛ bi ben kä kuäär, cɛ bi nööŋ ala wazir, kä cɛ bi nööŋ ala wali kä Jɔŋley. Pi niayɛ, cäŋ ëëdan ɛ go̱o̱rɛ ɣöö bɛ chief of staff kuany, go̱o̱rɛ ɣöö derɛ nööŋ ni gatdo̱o̱r kiɛɛy. Di i̱ li̱c ɛ ɣɔn dee te lɔɔra. Cuɛ ji̱ Pangak diaal cuɛ kä jiöön ɣöö la dhim yɛn bia wä nyuur. Kɛ ɣöö bia ram ɛn gɔaa ɣän nhɔakɛ bia wä nööŋ. Cäŋ ëë ci ji̱ Pangak bä duɔl. Ci wur mi cɔal i̱ Elija. Cɛ gaat Pangak baat cikɛ wä kä gaak ɛ duɔlkɛ kä ɣöö la dhim ba ram ɛn nhɔakɛ kɛn. Ba nööŋ in ba kulɛ kuany ɛ la chief of staff. Ci Elija cɛ gaat Pangak jiök gaat ɣän tɛp thi̱i̱m bä thi̱i̱k ɛ Riɛk Macar nhiamdun. Riɛk Macar cärɛ mä ɛ puɔl kä kɔk in ji̱ Pangak kɛ di̱i̱ŋu. Kɛ ɣöö kɔn mä tɛkɛ ram mä ma gat nuɔɔrä mä kui̱r kɛ leydɛ. La markɛ rɔ pëkdɛ. Bakɔ ciö lɛ̈ɛ̈dɛ wä käp. Bakɔ kui̱r kɛɛl kɛ jɛ. Mi cɛ la do̱ra kɛ ji̱ Pangak. La jiaanɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bia rɔɔdun wä mat pek lɛ̈ɛ̈k inan in kui̱r kɛ kɔ. Kɛ ɣöö bia ciök kɔ bia kɛ kulɛ ka̱p ley inan in go̱o̱r ɣöö dee kɔ cam. Cärɛ mä ɛ puɔl kä kɔ kɛn jɛn tëk in bi tëk kɛ kɔn wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ko̱n walɛ ɛn nɛn ɛ liri mɛn täämɛ kuuth inɔ kɛ kɔn gaari Pangak. Ko̱n ram ëëdan ëë bëë mɔthunɛl kamanda mi ci lärä kä kɛ run tëë kɔn ɛ ɣän. Ɛn walɛ mi yiëë lön ɣöö bi ŋä nööŋ ala wali ci kumɛ thiathia la̱t kɛ ri ɣä nööŋ ala wazir. Bärdu bikɔ bi jak jaak kä ɣöö kɔn gaari Pangak ba ɣöö bi nyieny kɔn kärɔ̱. Ko̱n ɛn ci la̱t ɛn täämɛ ɛ ko̱r. Lakin cäŋ ëë köö te nɛy ti gɔw thi̱n. Cu wur mi cɔal i̱ Dee Mɔŋä. Cuɛ gaari Pangak tëë diaal ëë kɔn ëë a jiöön ɣöö la dhim bia nööŋ ɛ gatdo̱o̱r. Cuɛ kä kɔn bi̱i̱n. Ɛn ɣöö gaari kɔn ta̱nɛ ko̱o̱r. Ram thiatha ɛ ma gɔaa. Cɛ kɔn bi wä luäŋ kɛ gaŋ. Chief of staff ɛmɛ banɛ ka̱m Elija min mɔ kuääran mëë banɛ dɔɔr. Ɛn nɛnɛ ci Elija bä woc benɛ na mal ɛmɛ. Ɛ banɛ bɛ ca kuëny ɛ kɔn kɔn gaari Pangak. Bɛ luny kä kɔn. Cäŋ ëëdan cu Dee Mɔŋä nhiam ji̱ Pangak. Cuɛ nɛy diaal yök ɛ kɔn bi̱i̱n. Ɛn ɣöö nɛnɛ cärä ɣän ëëdan ëë kɔn nyuɔ̱ɔ̱n woc. Cäŋ ëë cɛ ben malä. Ɛn jɛn ci rɔ nyɔɔt tuɔɔŋ walɛ kä Elija. Kɔn gaari Pangak. Ɛ riɛk Elija ci tettetdan. Cäŋ ëë ca Elija kuany ɛ lɛ chief of staff. Cuɔ mëëdan ëë dee jiëc nuɔ̱ɔ̱rä mëë dee jakä gɔaa. Cu Gat Macar ɛ lö. Ɛ ɣän min bä thiec yɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛŋu la lua̱a̱nɛ rat tɔ̱diɛn. Thok duëël tɔ̱diɛn banɛ li̱w kɛ jɛ. Cäŋ ëëdan ɛ lua̱a̱nɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ Kä go̱o̱rɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ riɛk bɛ kulɛ ri̱i̱r kä Nuäär bɛ ka̱m ja̱ŋ. Cäŋ ëëdan ëë wä na ko̱o̱r kä Jäkɔw. Cu Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ cuɛ gɛbɛɛl Junub diaal yio̱k ɛ päl cuɛ wee bä wä ko̱o̱r kɔn ɛ Nuäär. Canɛ li̱w cäŋ i̱ kä la dhimän ta̱a̱ riɛk ëëdan länɛ ni ta̱a̱ riɛk ja̱a̱ni. Cäŋ i̱ yɛ bä tuɔɔk kɛ 1991. Mëë yɛn a kir bi̱i̱nɛ kɛn a rɔk thɔn a rɔk kɛ a tem gua̱a̱r di̱t kɛ ka wa̱a̱ ma kuey. Mëë yɛn a kä luny kä thi̱ji̱n kɛ Ilija wan. Cäŋ ëëdan ka kɔn bä ɣɔr kɛ ciɛ mani cuɔ kɔn jiök kɔn ba kɔn ɣɔr ɛ kɛn siathiɛn. Ti lɛ dee mɛ ca no̱o̱ŋ ɛ kɛn. Kä cäŋ ëëdan ëë canɛ bɛ ben mal ɛ kɛ 97 ëë yɛn ɛ ko̱r tɛɛr kɔn Nuäär kɔn kärɔ̱. Kɛn wä dhɛ̈ɛ̈p tëë kɔn ëë dee wulɛ bä pi̱i̱th gaat Nuäärä. Cuɔ kä bä ka̱m kɛ ɛ kuäär ëë te nhiamdan. Ka kɔn ɣɔr kɛ riɛm. Kä mi̱eth ëë canɛ kulɛ la̱t ëë denɛ pi̱i̱th kä gaat kɔn. Cuɔ bä ka̱m kɛ. Cäŋ ëëdan a rɔk thɔn a rɔk ca ka̱m wadhaar ɛ maliya. Ca ka̱m wadhaar cun ɛl mara. Ca ka̱m thalam. Kɛn tɔ diaal tɔ kɛ ja̱a̱ŋ al inil. Ca kir bi̱nɛ ca ka̱m nɛɛk. Ca ka̱m wudhiir cun ɛ rathɛ. Ca ka̱m public service. Ca moc wäthärɛ ni ti cuɔp wä ŋuan kɛ jɛn kɛɛl. Ca ka̱m muthi caari kumɛ. Ca ka̱m wur in ca lä bäny a gaar Samuel Arobol. Cäŋ ëëdan cu ja̱a̱n ti̱i̱l cu nuɔ̱ɔ̱ri tëë diaal dee bi dɔɔr. Tëë kulɛ ben malä mä cäŋ ëë ca kä ba̱ny piny ɛ Riäw Macäär thilɛ kɔmandɔr mi ciek ɛ köök gɛ̈ɛ̈rɛ. Cuɔ kä bɛ yɔr piny. Ɛ ɣän ɛ ŋu canɛ rɔ thiec jɔ. Mä la wa̱a̱r kɛ kɔn kɛ lɛpɛ naath. Ba min dee la lua̱ŋdan in dee gɔaa kɛ kɔn ba bɛ naŋ ɛ kɛn. Ca kɔn ɣɔr ɛ tɛ̈t cäŋ ɛ ka̱mnɛ kɛ raar kä Makal. Ɛ kumɛ al inil in i̱ ca bä naŋ ɛ kɛn. Cuɔ malan ka̱a̱k cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ päth da̱ŋ bä kɛl. Ɛ kɛ ɣöö lo̱k ɛ wur mi ca lä wä lony ɛ Salva Kiir. Kä cäŋ ëë lotdä jɛ go̱o̱rä ni ɣöö bɛ mal nä. Cu kuäär ëë lot jɛ ɛn ɣöö la dhim. Mal ɛmɛ ciɛ duun nuäärä ci nuäärä li̱w thi̱n lakin ëë duun junubin. Kɛ tɛ̈t in dee ca rɔ bɛ rial la kä ca kɔn nä ci kiɛr wi̱i̱dan. Ca kɔn ɣɔr ɛ Nyandɛɛŋ kɛnɛ Majak a gɔɔt. Kɛ gatdɛ. Ruac ëë ca lɛr ɛmɔ Biöör cäŋ ëë kä gat diaŋ ɛn jɛ ruac in la lɛr kɛ wut. Ɛn ɣöö yiëë gat Macäär jiöö mä bakɔ ji̱ ɣɔr kä ca go̱r ɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö bikɛ bi li̱w kɛɛl kɛ nuäär. Yärɛ kä mac ɛ nɛy ti̱ti̱ ca ɣɔr i̱ yɛ kɛn. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö thilɛ ja̱ŋ mä dee nuäär bä ɣɔr. Ɛ kɛ ɣöö bi wä kä kuäär. Ɛn täämɛ gaat kɔn diaal ɛn kɛn i̱ a gök kɔn yakä läk kɛ mɔ kɛn. Jääraan yio̱w ni kɛ ɣöö ram ɛnan in ŋot kɛ ca biɛ mä liɛŋkɛ nɛy ti ku da̱ŋ rɛw ba wä kɔk kɛ ɣöö bɛ la raan Salva Kiir. Kä canɛ gat jäŋä dee mɔ mɔ yio̱w täämɛ wä kɔk göö ja̱a̱ni ɛn ɣöö kuäär in te Kiir a woyɛ kä Kiir bɛ ka̱m kɔn ci dee mɔ tuɔɔk. Thiecnɛ rɔ̱ɔ̱dan thok duëël nuäärä. Ɛn nɛy banɛ riɛm la ya̱a̱nɛ piny kä gaatkɔn ba bi camɛ nɛy ɣɔ̱kiɛn nhiamdan. Ɛmäni ɛn la dögɔɔri mëëdan nɛy ɣän a kap ni rɛy ja̱a̱ni cu ben ni rɛy nuäärä. Cu ben ɛ nɛɛp. Cäŋ ëë a jakä wudhiir. Thilɛ nuäär mi yuɛ jakä thäkäteridɛ. Cuɛ loc kä ciɛ mani kä kap nɛy cäŋ ëë kɛ wäthkɔn ɛn ɣöö a ci li̱w tetdan. Nuäär ɛ nɛy bi rɔ thiec yɔ. Ɛn ɣöö mi go̱o̱r ɣöö bi na kum kä Junub. Bi na kum kä ɣöö ta̱a̱ riɛkdu ba lɛr kä ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p ma gɔaa. Cäŋ ëë nakä kɔn ɛ Salva Kiir kä Ilic. Cä lun ni ɣöö te mä banɛ jiɛ. Cäŋ ëë wanɛ jala wä joc. Kä cu mal Bahr Ghazal ɛmɛ ni ɛn yiër in kuul i̱ ti̱i̱l thi̱n ɛ tha mëë ca lä Bahr al Arab. Ɛ kɛ det yakä ɛn i̱ wee wä kumɛn ɣöö ram mi wee wä nyɔ. Kɛ ciöl ɛ Bahr al Arab ladhim ba bäär. Ca naŋ nhiamdiɛn cäŋ i̱ jalabni. Canɛ wa̱a̱ rɛl ro̱. Cu dhubat ti 64 cukɛ li̱w kä Tahrir Abiɛy. Canɛ bɛ thuɔ̱k kä Yaw Yaw. Canɛ thuɔ̱k kä George Athor. Tanɛ ko̱o̱r wä Kidak Salva Kiir rolɛ ni cië manɛ wekɛ ŋi̱i̱c kä Israel. Kä te gari nuäärä. Tin kualɛ nhɔɔnä kuän kɛ wei tekɛ kɛɛl kɛ jɛ. Kä ca rɔ thiec ɛn ɣöö ta̱a̱ riɛk in la̱tkɛ bɛ pee wani. Ɛ ɣän nuäär thiec rɔ. Ɛn ɣöö kɔn kä Junub canɛ ram mi bi la länɛ ɣä ta̱a̱ riɛkdɛ bɛ ŋa̱cnɛ ɣöö cɛ gɔaa bɛ wee ram min jiääk. Min ci Kuoth i̱ cak kɛ ɣöö dee na kumä nuäär. Ɛmäni ka jalap tëë kɔn ëë a bä gaŋ kuäärä polinɛ. La ka̱wä gaat nuäärä kä Korthum. Ku gaat tëë kɔn ëë a ŋi̱i̱c bi ciir kä kuliyɛ bikɛ tekä dipaat. Bi nuäär wä nyieny kɛ naath raar. Thilɛ a ma̱a̱ri da̱ŋ wäli a ta̱a̱th jɛn polinɛ. Ɛ bi ciir. Kɛ ni ɛn cieŋ da̱ŋ rɛw ni tekä ka lak lak ti niɛ. Gaat kɛ gaat nhial yak dee luäŋ no̱o̱ŋ ɛ kɛn. Cäŋ i̱ ci gaat nuɔ̱ɔ̱rä diaal i̱ ɣä thuɔ̱k kɛ gaŋ wurɛ mi ca lɛ wä mɛr bi ciir. Thiecnɛ rɔ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn nɛy bikɛ bɛ̈ɛ̈l. Aprika ti yɛn ɛ lɛr kä ta̱a̱ riɛŋ ma gɔaa. Ba ŋäth ɛ kɛn ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱r mi la li̱w ɛ kɛ duundu. Ɛŋu ci cäŋ dee lɛ ba kä ɣöö dee kɛ li̱w kɛ ta̱a̱ riɛk mɔmɔ duundan. Ca kɔn jakä kuany ti ca ŋɔak ŋäc. Kɛ ɣöö gaat kɔn ɛn täämɛ nɛnɛ ram mi nan in ca jakä ɣöö cäŋ ëë ca wuthipɛ dee woc ɛ kiɛɛr. Ci wä lät kɛ dhom näni kɛ ruɔ̱n ɛn täämɛ mi a moc kuäär jiɛcdɛ te ram ɛ jocɛ. Kɛ ɣöö cɛ bi loc lät dhom näni ɛ nyɔ mi te kiɛɛr tëëkä. Ɣän nɛy bia rɔ thiec. Ɣän ɣöö ta̱a̱ riɛk gɔaa ɣöö bi nɛy ɣɔ̱kiɛn lät kä, kä ba i̱ lät kä. Da̱a̱pnɛ gaat ti la ba bi thuu, thuu duël ɣɔ̱kiɛn kä ca kɔn jiö cok rɔn. Ɣän nɛy bia rɔ thiec nuäär. Ɣän nuäär yɛ lät ɛmɛmɛ. Min jaak nyin go̱o̱l kɛnɛ käät kä ɣöö la dhim bikɛ thimɛ thɔwä dhɔr ciëŋ rap kɛ liw. Ɛ ɣöö thimɛ cany kɛ kɛn. Nyin go̱o̱l yɛn jiäk ɛn ciɛth bɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱dɛ. Käät cäŋ nɛɛnɛ ni bi̱i̱ mä do̱l bɛ pɛy te rɛ gatdä. Ɛ can kä da̱ŋ walɛ. Cikɛ thim ma thɔw ɛ rɛy di̱n diaal. Ɛ ɣän ci nuäär mi tekɛ population mi cop milion, cop ka milion. Cäŋ yan ɛ nyin ɛn ɣɔ̱kiɛn kun. Den rɔ la̱t kä tëk mi dee gɔaa mi dee gaat kɔn dee kɛ gɔw kɛ mi lät kɔn. Canɛ rɔ dee jakä cäk ciaak kɛ ɣöö ba kɔn la̱t ɛ nɛy ɣɔ̱kiɛn. Kulu ruɔ̱n, kulu ruɔ̱n. Ɛn nɛy. Ɣän thiec rɔɔdun. Ɛn ɣöö lɛ̈nɛ lɛ ca̱r ɛn ɣöö dee lɛ ni kɔn ni kä. Ma känɛ gɔɔydan ŋa̱c thilɛ ram bi gɔɔydan lat ɛ jɛn. Ɣän nɛy rɛ naath. Cuɔr ɛ ŋa̱r kɛ kuäärun. Ruac ca lɛ riɛk ɛ gatdan ni ma nyaŋ kɛ luaal. Kɛ pek tëë kädun. Mi ci cär ji̱n kära kä ɣöö biɛ go̱r ɛn ɣöö ɛn kuäär nuäärä gɔɔydɛ biɛ la̱t ji̱n. Kä ɣöö bi duun raar tɔ̱diɛn cany bi nhɔɔni mi lät ji̱n. Canɛ tëkdan bi jakä te wäth rɛy kiɛɛr. Min mi ci raan mi ɛ do̱lar nɛn kä kɛ. Cɛ dee puɔ̱c yɛn ɣöö guɔ̱ŋ rɔ kɛ ɣöö bɛ kuanyɛ bɛ lath jiɛpdɛ. Cɛ a rɔthdɛ dee mi jiö mi ɛ do̱lar mɔ yi pɛn ɔ kuanyɛ dee rɔ guɔ̱ŋ la dhim. Kɛ ɣöö bɛ lath jiɛpdɛ. Kɛ ɣöö yiëŋ ni yio̱w ɛ kɛn ciɛ ta̱a̱ riɛk ɛn in la̱t kɛ kɛn. Ɣän ɛ nɛy ni naath bi ga̱a̱c kɔ̱ŋ bɛ te kɛɛl kɛ yɛn ni ciaŋ amä cäŋ kɛɛl wi̱i̱ cok rɔn.